নরমা তংখে কাই তোর বননর media tension hambai tini sung family karam hangai jinaro sini madam suni nog nok khamani amna tini sung asnong khay purni nai jeman man kat nok tangir nan jaga subanai hai ke sung rang bo bisa subaka rang ni poriman to kalia jeman man sak sangar ni je kalek khaiti family amano sung bo subaka hai to boni nok nok je sung mani suksitu asal nok hambai okay Karena sini electronic media rumah ini 25 Mei 2022 narok saimano tangnai 17 Mei o kaisa incident mani Belbari subjuni andaran klayo Belbari BC ward number 2 Tata Das Parao kaisa fire dungthang mani house barnang thang mani Cini tako okra Molindra Deborma bini umur ke 55 years ke borok hisak ni nyo nok kungsa oro tangi tong le jamani borok samkhai tanai ba a salobo samkhai khainya ni bagai borok ni nyo nok nyang puri thanglai mani amhai jorawo bongni absent no bongni nogo electric ni fire ko ngai creating ngai kaisa short circuit ngai bongni nok debak no khambi thangbai mani brok ni absent no khamani bagai mungsapan manai bongni nokungni tongruglia debak khamai thapla chai thamai ka aboni bagai a salabo sung phai suba lai pheka sung tini bo bongni nok tongna sulu kri nam mani bagai abono sung chaplai chini yang Belbari Komolung sini side sini Mandai yang part kisah tongo sing je Belbari art blogo lainnya ro sing leader of Bubagrani warriors ro ngai sing sap lai dini ai salo khailai mani borno nok ini tangi kelang nai preparation tabuk 50% completing tongo khakhayo tini sarik ni bising no fully completing nai angkai jate tini no pai borok borok bom drop phano nok sing tang kelang en chini chesta abahin 25th Mei ni sini joto kumulung amsai ni joto leaders ro sini YTF di TWF di Pramotha mutai sini town committee kumulung unit joto sini district committee sodor YTF district committee ni sini kumulung amsai ni joto leaders ro ni kethalai sing sini Radha Das Parani Molindra Debromani mitunggo hor nangma babi nok khamai thama bai di dabu bati jorawo tonga nok rei hani bagi sing jotto no sakthar lai sini kumulung amsai ni jotto leader rok sakthar lai sing mono nok kaisa tongkrok tangi lai ne hnai sing tini wan suklai jak tai tab tangi jonggo dabu mutamuti sini palaro kai bikai tiro kai bikai warok tan lai palaro kai lai tonglayo tai sabtani bisingono complete dengan thangai tongo noro complete sing tini khai kelangnai hini jotono sakta laijak amsung biang ni bodok phai tini nong ini wai sini kumulung amsai ni sini Belbari art blog khobjak sini Belbari sabunal ni sini chairman sini borong santuni tongo sini NDC tongo sini sarkones tongo tai sini YTF ni sini central working president yang sini district secretary tai abang sini town committee ro phai subaka ekore kumulung unit YTF bor bo phai subajak ini sini kumulung amsai ni jotto organization phai ti promote hani phai sintini suba
nong magi thanayo khamai tongpro nong kokri kalamani em disi nok tangra nei ta tini tangjagi tong bobo haima tong khani bkhawo bka srangkha tini tongthokha tai oro je kam khai tongne ronle ta hamare na musung tam saklai na musung tab hamare na musung boba karon le ta hamare na tam saklai সরকার থেকে মাদা মাংস সরকার থেকে তো এখন তো পাবলিক আনন্দ তো বাবু তাসো যারা কোন সরকার থেকে মাই মানার হনে আশা খাইজা আসলে তো তোমার সাবো সাইকেল না খা ভিডিও দে না এসএম ওই যেমন গাড়ি না না বাইরে ওনে নেই আবার একটা বড় পগর থাকতা তাসো যারা মাই এখন মে তাই কোন যোগাযোগ খাতা খাই কেন 너는 가장 그거 아이 제목고 한개 안 사고 들어자 বলগা কথা থাকা 이거 벌고 태고 사주는 태고 그래 괜히 신우네가 바이 칼리 버딩 하나 라이브 따는 나이야 본 칼리 거의 통한다 아니 왕서다 তাসো যারা কোন মানার হনে আবা হাইরে সাজাং 와서 말고 닌 부카카 마나로 아다사 서가로 그래서 수수반 너 힘이 많으니 많기봐 넣고 막혀봐 산기고 딱게 너 가만히 상황에 봐 너는 봐도 너는 막혀봐 아버지 많이 알아서는 닌 뭉케 힘들어 아마 몰래 힘들어 데볼마 Malaki hambai ni bising pe chini sinara kok thumna chini ni bomo sona thaka tam ni bagai hinka chung sai mana thanai 17 tarik belberi edc village ne radhadas kamiwa chini monindra debromani je nok khamani abono sung 17 tarik phare tini je 26 tarik tini 25 tarik sorry 25 tarik ni sabara sung nasing layai cost khlai jabini onek tongman cost tongman logoi se dati khlai sangara jet tipramo thane je chin warriors rock white ya tw job to bebak no basa layai se ora sung je chini monindra takukne nok tangnan bri tini kakhare sung tinena chini dugano baksa tin painang dithango ora baksa sung salai nai ora na sung nok pai asak panya tini kutile khlai changara tare khlai changle tong nuk khana na ora jatona chini je ora na chung jatona labor khati oi samung khlai tong mane amone bising tine chung tini buba kana no mutu ma khayo buba kana ni je usuk dagi man usuk bini ni des one sum kam ni bising toi chung taw jota ti prasa bini wari chung jaga jaga thanai o bhai suba oi samung khlai tong mane chung pai asang tonai narok tini nai tong ne omidian bising chung pairi kalang nai apna tini wati bu phai nai tong sai mia chung nok pai nan bari chukku dile samung tong nai tong usuk na jo kana na